Ganando konfiansa. Despues di a deseá nan bon, a mustra simpatia i a ministrá na nan nesesidatnan. Hesus a gana nan konfiansa. Dor di henter Beibel vários palabra ta ser usá pa splika e nifikashon di e palabra fe. Na hebreo, e rais prinsipal pa fe ta am, for di kua nos ta haña e palabra amen. E idea básiko ta esun di konstansia, kontinuidat i seguridat. E ta duna e idea di algu sólido, firme, den kua un hende por konfia i kere. E ta ser tradusí hopi biaha komo kere. Den konteksto, te ku ta salba den Dios i den un forma E ta nifiká bèrdat. Den konteksto di e ehèmpel di Kristu di gana konfiansa di hende, e implikashon lo tabata esun di lanta e tipo di konfiansa ku ta bin for di mira kompromisonan determiná i sólido, kua den kaso di Hesus a bini dor di meskla ku, simpatisá ku i sirbi e pueblo. Kon e ta ser usá den e teksto i kon e ta transmití e idea di konfia? Génesis diesinku seis, Nahum dieskuater diesun, Isaías shete nuebe, Habakuk dos kuater. E ora ei el a kere den Señor, el a konta esaki komo hustisia p'e. Nahum dieskuater un, I Señor a bisa Moises, Kuantu tempu mas e pueblo aki lo despresiá mi? I kuantu tempu mas nan lo no kere den mi, apesar di tur e señalnan ku mi a hasi meimei di nan? I e kabes di Efraim ta Samaria, i e kabes di Samaria ta e yu hòmber di Remalias. Si boso no kere, seguramente boso lo permanesé. Habakuk dos kuater, Mira, loke ta e hendenan orguyoso, su alma no ta rekto den dje, ma e hustunan lo biba pa medio di fe. E palabra griego am aki pa fe ta impliká kreensia, konfiansa, siguransa apsoluto, siguridat i siguransa. Den konteksto di ehèmpel di Kristu a gana konfiansa di hende, e implikashon lo tabata esun di lanta seguridat apsoluto, siguransa, konfiansa i kreensia den konteksto na su kompromisio pa meskla simpatia i sirbi. Ta importante pa nota ku den Skritura, ki ora ku e konsepto di konfiansa ser atribuí na sernan humano manera den konfiansa propio òf konfiansa den un hende hopi biaha e por tin nifikashon negativo. Mikaías shete sinku i Salmo shen diesocho nuebe. No konfia bisianan, no tene konfiansa den un amigu. Warda e portanan di bo boka for di esun ku ta drumi na bo pechu. Salmo shen diesocho nuebe Ta mihó pa tuma refugio den Señor ku konfiansa den prensnan. E ta positivo ora e konfiansa aki ser atribuí na Dios. Esaki ta yama pa un palabra di atenshon. Komo seguridat di Hesus, nos ta ser yamá pa biba su patronchi di meskla simpatia i ministrá na e nesesidatnan di hende. Sinembargo, ora esnan ku nos ta sirbi ta mustra konfiansa den nos, nos mester mustra nan na Hesus i loke e a hasi pa nan. Si un hende mester puntra bo kon berdadero bo fe den Dios ta, kiko lo bo kontestá i dikon?